Hrơi anai, hrơi tlâo, tŏ tui hrơi Khua tal 21 amăng thun đăo. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang, črăn 23, mơ̆ng glông 27 truh pơ 32. Abih ƀing gih anai ih, ƀing nai hăng ƀing pơčơlah ngă mă, ƀing gih kar pơsat arăng pĭt čur, gah rơngiao lăng hiam, samơ̆ amăng lăm bă kơ tơlang atâo tôm tum mơta brŭ brai. Tui anŭn mơ̆n, gah rơngiao lăng ƀing gih kar tơpă ƀơi anăp arăng, samơ̆ amăng lăm bă kơ bruă ngă mă hăng ƀrưh mơhiăh. Abih ƀing gih anai ih, ƀing nai hăng ƀing pơčơlah ngă mă, ƀing gih mơ̆n pơsat kơ ƀing pô ba hiăp Adai, pơrŭ pơhiam kơning pơsat ƀing pô tơpă hăng laĭ: Plă ta hơdip blư̆m rơnŭk prin tha, sĭt ta ƀu mŭt tơngia hrŏm hăng gơñu ôh, đah mơ̆ ngă tuh drah ƀing pô ba hiăp Adai. Tui anŭn yơh ƀing gih ngă gơ̆ng kơdơ̆ng glaĭ kơ ƀing gih pô. Ƀing gih ană tơčô bă phung pơdjai laih ƀing pô ba hiăp Adai, hăng pơbă bĕ hơdră bruă prin tha ƀing gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, Yêsu Khua ñu hmâo ngă gơ̆ng laih, ñu hmâo ngă gơ̆ng biă ƀơi anăp ƀing ta, tui anai ñu hmâo pơtô kơ ƀing ta. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ta sĭt ta hrup hăng ƀing ngă mă ñu laĭ: Ƀing gih kar pơsat arăng pĭt čur, gah rơngiao lăng hiam, samơ̆ amăng lăm bă kơ tơlang atâo tôm tum mơta brŭ brai. Anŭn yơh ƀing ta, sĭt ta, ta lĕ tui đaŏ, ta nao jơnum, ta băk kơdŭng jao ao hiam, ta lĕ ta nao đaŏ. Samơ̆ amăng pran jua ta, amăng tơlơi pơmĭn bruă ngă ta bă blai kơ tơlơi soh sat. Hrup lĕ ta ngă mă amăng gah rơngiao đôč, samơ̆ amăng pran jua ta ka hmâo pran jua đaŏ gưt ôh, ka hmâo hơdip tui hiăp Khua Yang ôh. Či laĭ kơ ƀing ta ngă mă, ngă ang ƀơi anăp mơnuih kiăng kơ arăng laĭ ñu hơdip tơpă, hơdip hiam, hơdip gŭp găl, hơdip sa čô ană mă Adai. Samơ̆ amăng pran jua bă blai kơ tơlơi pơmĭn sat, tơlơi pơmĭn tă tăn. Anŭn yơh ñu laĭ ană mơnuih ta sa čô ngă ang, ngă ang ƀơi anăp ană mơnuih, ngă ang ƀơi anăp Khua Yang Adai. Anŭn ñu laĭ kơ ƀing ta hrup hăng čơneng pơsat pĭt čur, gah rơngiao lăng hiam, samơ̆ amăng lăm ta bă blai kơ brŭ brai. Anŭn yơh, amăng tơlơi hơdip ta, lu ta ngă ƀu gŭp ôh. Ta lĕ ta hơdip hiam, ta hơdip klă. Amăng bah ta samơ̆ amăng pran jua ta pơmĭn sat lu bĕ. Rĭm čô mơnuih ta. Tui anŭn yơh, mă Adai ñu ƀu kiăng ôh hrup anŭn, ñu kiăng kơ ta hơdip anai ngă. Hơdip kiăng kơ ta hiam amăng tơlơi pơmĭn bruă ngă ta amăng lăm. Či laĭ gah rơngiao ta hiam abih tih yơh. Anŭn yơh ñu tơlơi hmâo pơtô yôm yơh kơ ƀing ta kiăng ta hrăm, ta djă kơjăp amăng tơlơi hơdip ta. Anŭn kâo rơkâo mơ̆n mă Adai hăng pap pơklaih brơi mơ̆n kơ pô wơ̆t kơ abih bang ƀing gơmơi kiăng kơ ngă bruă mă Adai hơdip hiam, hiam mơ̆ng lăm mơ̆ng pran jua, thâo khăp adơi amai adơi ayŏng, thâo khăp kơ pô rơdu rơmuan, thâo khăp kơ pô ngă soh sat. Anŭn yơh hơdip hiam, anŭn či laĭ hiam abih bang. Ta laĭ hiam mơ̆ng pran jua kơ hiam gah rơngiao, samơ̆ ta ngă hiam gah rơngiao đôč samơ̆ pran jua ta bă blai kơ tơlơi soh sat. Jing ta ƀu gŭp ôh ƀơi anăp Khua Yang Adai. Anŭn rơkâo mơ̆n mơ̆ng amĭ Maria hăng ơi Yôsep mơyang, ih gum iâu laĭ puăi brơi mơ̆n amăng khul jơnum mơyang, kiăng kơ gơmơi hmâo pran jua bă blai hăng tơlơi khăp, tơlơi pap, hrup hăng Yêsu Khua, hrup mă Adai. Bơni kơ mă Adai.